Ketika kita lah mulai detik-detik akan dicabut, dikeluarkan roh, maka ketika itulah bagi dua orang Kita-kita yang mahuni, mahuni orang sakit atau menunggu orang sakit, dan adalah melekat-melekat yang menunggu kedatangan jauh, bagi dua. Misalnya si aku sakit. Bakal bisa diduga tidak lama mulai. Aduh dua nama kumpul. Kita nak duit. Menunggui beliau sakit. Kemudian melekat-melekat. Yang -melekat. hadir yang berdatangan. Sebelum tiba malakul maut. Maka jadilah ketika itu kita bersama-sama dengan malaikat-malaikat duduk. Cuman kita tidak menampak malaikat. Apa kerja malaikat? Pertama memberitahu. Kakama sesudah itu. Kalau si aku sakit. Diberitahu oleh malaikat-malaikat namanya dan digambarkan kepadanya apa yang kali Sekaligus nantinya menyelenggarakan ruh. Kemudian nang ketiga setelah ruh diambil atau dicabut atau dikeluarkan sabuk ruh cakotu tidak semuanya dicabut dong aduh malahan yang diundang diajak keluar. Seperti ya ayah Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Dalam tafsiran Juz Amma surah An-Nazi'at disebutkan dalam kitab Majmu atau Tafasir Jilid 6 bahwa malakul maut itu mengeluarkan nyawa atau ruh orang mukmin sangat lambat. Hati-hati, tidak terburu-buru. Bagaikan mananai minyak penuh. Dalam kitab itu dijalehkan tidak ubahnya sebagai seperti seseorang memasukkan ember ke dalam umur ke dalam semua dalam. Setelah ember itu penuh, di keteh, kate lambe lambe sepojan tebuang kasera dan begitulah malaikat maut ketika mengambil ruh orang-orang mukmin namanya nasyitati nasyta kena doju sama wan naziati garqa wan nasyitati nasyta nah nasyitati nasyta itu adalah maksudnya malaikat maut itu mengambil mengeluarkan roh orang mukmin sangat hati-hati jangan supaya jangan tiba jangan sampai tumpah tapi bagaimanapun lambatnya atau hati-hatinya malakul maut mengeluarkan roh itu yang namun sakit tetap sakit dan yang dicabut itu bahkan bah bahasa nyawanya itu roh-roh yang tidak mau keluar, takut keluar. Maka terjadilah namanya pencabutan. Disebut dengan nazak. Kenapa harus dicabut? Kenapa harus diregang? Karena tidak mau keluar. <tuh> Itulah nanti yang dipukuli oleh mendekat punggung mereka dalam Quran. Kenapa tidak mau keluar? Kerana malaikat-malaikat yang datang tadi lah magi tahu. Lah menggambarkan anang kadi alamin setelah ruhnya dikeluarkan. Cuma sebagak-bagak orang, sekuat-kuat orang, ini kalah yang malaikat. Kalau bahasa awaknya, malaikat mau jadi lawan. Sia aja awak. Pasti kalah. tu kan? Nah, kemudian setelah haruh cakur keluar, malaikat-malaikat yang telah datang banyak tadi membawa nyokate jenazah tinggal jadi urusan roh urusan malaikat-malaikat dilaporkan kepada Allah sementara jenazahnya kita yang hidup yang menyelenggarakan kan dibagi dua kerja dua lah. malaikat-malaikat menyelenggarakan roh awak yang hidup menyelenggarakan jasad saja mulai daripada memandikan mengapani, mensalatkan mengantarkan ke, ke kubur lalu menguburkan menimbun nah selesai kerja wak kerja kita ni duit dan sebentar lagi kita kerja orang-orang itu Bedanya padusi tidak satu menyatu. Yo penyelenggaraan jenazah kecuali memandikan jika mayatnya perempuan memandikan dan mengapa ni? <coughs> Karena urusan masalah penyelenggaraan jenazah urusan laki-laki. Kecuali dua cik. Ini, ha, -laki. nandua joko memandian cek mengapa ni Ah setelahnya tu kerja laki-laki. Ini dua kan? Lalu awak sudah tuh lagi kita. Yang jelas ketika uh, jenazah atau jasad kita dimasukkan ke tanah, tapenya ke liang lahat.